Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku mau ngambilin ikan. Yuk kita kasih tahu kan. What? Coba kita bilang mana ya. Wah bebek, kita taruh dulu. Lihatin dulu ke kamera bebeknya. 1, 2, 3. Wah aku dapet ini, lihat. Namanya nggak tahu. Namanya Kuda laut. Ini namanya kuda laut. Terus singkatin sini. Ting. Aku dapat telur. Yuk kita taruhkan di sini. Di sini. Nah, aku dapat bebek lagi guys. Yuk kita taruh lagi. Wah, aku dapat ikan buntal. Nah, ini dia nggak pakai listrik, guys. Aku dapat ikan lemo. Kita taruhkan sini. Aku dapat ikan. Paus. Aku taruh di mana ya? Di belakang? Sini. Oh, di sini aja lah. Aku dapet mamahnya. Aku taruhkan di. Ini awas ini. Aku nyari yang lagi bebek lagi. Wah, dapat ini guys. Kita taruh sini dia. Aku dapat ini. Kalau dibikin, tar sini. Orang cumi-cumi guys. Kayak temannya si Pombo. Suka marah-marah. Yang bisa mengambang. Dapat ini guys. Kita lihat. Yang benar. Kita taruhkan di sini. Sudah deh.